Ահաւասիկ, սիրելիներ, մենք արդէն կը պատրաստուինք մտնել Միլանոյի մայր տաճարը, Տոմոն։ Տեսէք սքանչելի քանդակները։ Sì, sì, è il controllo della Փառք քեզ, Աստուած։ Աստուած օրհնէ բոլորս։ Ուրեմն, արդէն հիմա եկեղեցւոյ մէջ ենք, սիրելիներ, տեսէք որքան հսկայ կառոյց է, հսկայ։ 40,000 մարդ կը բաւէ այս եկեղեցւոյ մէջ։ Եւ իսկապէս որ, ասանկ, փարթամ, յաղթանդամ կառոյց է։ Եթէ երկրաւոր մարդոց կառուցածները այսքան գեղեցիկ են, ապա ուր մնաց յաւիտենական կեանքը, երկինքը։ Եւ բոլորը, ամէն, տեսէք, զարդանախշերը, արձանները, բոլորն ալ, ամէն մէկը պատմութիւն մը կը ներկայացնէ։ Այդտեղը պրոնզէ հռչակաւոր Քրիստոսի, ուրեմն, խաչն է, սիրելիներ։ Ինչպէս ըսի, այս եկեղեցւոյ հարստութենէն մէկը ի՞նչն է, Քրիստոսի գամը, խաչելութեան գամը, որ կը պահուի խորանին տակ եւ ամէն սեպտեմբեր 14-ին մէջտեղ կը բերուի, թափօր կը կատարուի եւ, սիրելիներ, ի՞նչ կ'ըլլայ, ուրեմն ժողովուրդին կը ներկայացուի։ Եւ ինչպէս որ նորէն կը կրկնեմ, այս եկեղեցին 600 տարի տեւեց շինութիւնը, 1386-էն մինչեւ 1965, բայց այս եկեղեցւոյ տեղը նախապէս Սրբուհի Դեկղային, Մարթա Ալային անունով եկեղեցի կար։ Մարթա Ալան, որ Պօղոս Առաքեալի, ուրեմն, գործակից սրբուհիներէն էր, եւ Սուրիա, անոնք, որոնք Սուրիայէն են, գիտեն, Մաալուլէի մէջը իր քարայրը կայ, որովհետեւ երբ որ հալածական էր թշնամիներու կողմէ, քարայրը բացուեցաւ, Մարթա Ալան մէջը առաւ, ծածկեց քարայրը իրեն, մինչեւ թշնամիները հեռացան եւ Մարթա Ալան, Սրբուհի Դեկղան, դուրս ելաւ եւ հասաւ մինչեւ Հռոմ։ Հիմա, սիրելիներ, մենք դէպի առաջ պիտի երթանք։ Այստեղ է նաեւ, որ Օգոստինոսը մկրտուած է քրիստոնեայ։ Օգոստինոսի մասին գիտէք, Օգոստինոսը, սիրելիներ, եկեղեցւոյ, արեւմտեան եկեղեցւոյ հայրերէն է։ Օգոստինոսը եղած է շատ մեղաւոր մարդ մը, հեթանոս պապա ունեցած է, ինքն ալ մեղաւոր կեանքով ապրած է։ Իր մայրը 18 տարի աղօթեր է իր զաւկին համար, արցունքով, ամէն օր, ամէն օր որ դարձ ունենայ զաւակը։ Օր մը եպիսկոպոսը կը տեսնէ այս մամային, որ ամէն օր եկեղեցի կու գայ, արցունքով կ'աղօթէ, կ'ըսէ որ չեմ գիտեր ինչ համար կ'աղօթես, բայց, կ'ըսէ, մէկ բան գիտեմ, որ Աստուած մամայի մը արցունքը եւ աղօթքը չի կորսնցներ, անպայման աղօթքիդ պիտի պատասխանէ։ Եւ իսկապէս Աստուած կը պատասխանէ այդ մամային աղօթքին, եւ իր զաւակը դարձ կ'ունենայ եւ, սիրելիներ, վանք կը մտնէ եւ կը դառնայ վանական եւ սուրբ։ Մեղաւոր Օգոստինոսը կը դառնայ Սուրբ Օգոստինոս, իսկ այդ մաման ո՞վ էր, Սրբուհի Մոնիքան, Սանթա Մոնիքա, հա՞։ Իր անունով, որ Ամերիկայի մէջ Սանթա Մոնիքան կայ, ինքը, եւ իսկապէս, իսկապէս, իր զաւկին դարձը տեսնելէն 8 ամիս ետք մայրը ուրախութեամբ աչքերը կը փակէ։ Հետեւաբար, սիրելի մամաներ, սիրելի մեծ մամաներ, սիրելի պապաներ, սիրելի մեծ պապաներ, արցունքով աղօթեցէք ձեր զաւակներուն համար։ Արցունքով աղօթեցէք ձեր թոռներուն համար։ Արցունքով աղօթեցէք ձեր հարազատներուն համար։ Աղօթենք սրտանց, արցունքով, որ կ'ըսեմ, հաւատքի ջերմեռանդութեամբ։ Աղօթենք, սիրելիներ, աղօթքը մեծ զօրութիւն ունի։ Յիսուս ըսաւ. «Եթէ սերմնահատիկին չափ հաւատք ունենաս, կրնաս նոյնիսկ լեռները ի՞նչ ընել, շարժել, տեղափոխել»։ Եւ Յիսուս ըսաւ. «Հաւատացէք Աստուծոյ, հաւատացէք, մի կասկածիք»։ Երբ որ հաւատքով կ'աղօթենք, այո, մի ըսէք որ աղօթեցի, պատասխան չեկաւ։ Անդադար, Յիսուս ըսաւ. «Անդադար աղօթեցէք առանց վհատելու»։ Մեղաւոր եղբայր ունինք, մեղաւոր քոյր ունինք, մեղաւոր հարս ունինք, մեղաւոր փեսայ ունինք, Ճամբան շեղած զաւակ ունինք, ճամբան շեղած թոռնիկ ունինք, հայր ունինք տակաւին հաւատքի մէջ չէ, մայր ունինք տակաւին հաւատքի մէջ չէ, քոյր, եղբայր, հարազատ։ Աղօթենք, սիրելիներ, աղօթքը մեծ զօրութիւն ունի, չափազանց մեծ զօրութիւն։ Եւ հիմա մենք պիտի երթանք դէպի Սուրբ Բարթողոմէոս Առաքեալի արձանը, որ հռչակաւոր արձան է, 1562-ին քանդակուած, եւ Բարթողոմէոս, պիտի տեսնենք, հոն կը խօսիմ, սիրելիներ, այդ հռչակաւոր արձանի մասին։ Շարժինք դէպի այդ կողմ։ Կը տեսնէք, սիրելիներ, որ ուրեմն եկեղեցին նախ մէջտեղը, ուրեմն նաւի բաժին ունի, չէ՞, նաւի բաժին ունի, եւ մեծ նաւի բաժինէն ամէն մէկ կողքը երկու հատ նաւի բաժիններ ունի, եւ տեսէք սիւները, հսկայ սիւներ են, սիրելիներ, հսկայ սիւներ են։ Ամէն մէկ կողմը պզտիկ, ուրեմն սուրբի նուիրուած խորան կայ, եւ ինչպէս գիտէք, այս տուփիկները կաթոլիկեան confession-ի, այսինքն խոստովանանքի տուփեր են, չէ՞, որ կը նստին եւ խոստովանանք կ'ըլլան։ Սիրելիներ, մէկ հատ կ'ուզեմ, որ պահ մը կենաք եւ դիտէք յախճապակիները, ապակիները նայեցէք։ Ամբողջութեամբ Յիսուսի կեանքը։ Տեսէք, օրինակ, հրեշտակ, ամենէ վարէն սկսիմ, հրեշտակը ծայրը, Գաբրիէլ հրեշտակը, տեսա՞ք, Մայրիկ Աստուածածնին աւետիս կու տայ, հա, աւետում կ'ընէ, տեսա՞ք։ Կողքինը, սիրելիներ, Եղիսաբէթը եւ Մարիամ իրարու կը հանդիպին, տեսա՞ք։ Վերը երկրորդ ծայրէն նորէն Յիսուսի ծնունդն է, նայեցէք, Մայրիկ Աստուածածինը խոնարհած։ Կողքին, սիրելիներ, ուրեմն Եգիպտոս կը փախչին։ Ուրեմն ամբողջ Յիսուսի մկրտութիւնը վերի հարկը եւ ամբողջ Յիսուսի կեանքը մինչեւ խաչելութիւնը, տեսա՞ք։ Հետեւաբար, տեսէք ինչ հսկայ աշխատանք տարուած է այս բոլորին համար։ Ձեռագործի պէս, այո։ Գետինը նայեցէք, սիրելիներ, ամբողջութեամբ մարմար է, ամբողջութեամբ։ Եւ խաչաձեւ, ծաղկեալ, տարբեր գոյնի մարմարներ գործածուած են։ Ամբողջութեամբ ձեռքով եղած է, մէկ առ մէկ։ Նոյնիսկ այստեղ իշխաններու, պապերու կամ եպիսկոպոսներու, ուրեմն դամբարաններ կան։ Նայեցէք, ասիկա Պիոս չորրորդ պապին դամբարանն է։ Այս խաչելութիւնը նայեցէք, ինչ հրաշալի է։ Տեսէք, սիրելիներ, Աստուածամօր վերափոխման պատկերը։ Այստեղ եկէք նայեցէք։ Այստեղ է Յիսուսը, ուրեմն սիւնին կապուած, իր չարչարանքն է։ Տեսէք, դժոխքը կը խորտակէ Յիսուս։ Իսկ այստեղը այն այլակերպութեան պատկերն է։ երբ որ Յիսուս այլակերպուեցաւ առաքեալներուն դիմաց եւ Եղիան ու Մովսէսը Յիսուսի կողքին երեւցան, Պետրոսը, Յովհաննէսը եւ Յակոբոսը ամպը ծածկեց իրենց եւ Պետրոսը ըսաւ. «Լաւ է որ այստեղը մենք մնանք, երեք վրաններ շինենք», այդ պատկերն է։ Հաւասիկ pipe organ-ը, սիրելիներ, 15-րդ դարուն հռչակաւոր pipe organ է, ինչպէս արդէն կը լսէք ձայնը ամբողջութեամբ։ Նայեցէք, Բարթողիմէոս առաքեալի արձանը ճիշդ հոն է, հոն փոխադրած են, ուր որ Բարթողիմէոս առաքեալը իր մորթազերծ մարմինը գրկած է եւ իր հետը կը քաշէ։ Ահա ճիշդ Սուրբ Բարթողիմէոսը, բարեխօս թող ըլլայ մեր ազգին համար։ Ճիշդ այստեղ է, սիրելիներ, խորանի մէջտեղը կը գտնուի Յիսուսի խաչի գամը։ Ճիշդ այդտեղ է եւ ամէն սեպտեմբեր 14-ին մէջտեղ կը բերուի եւ ուրեմն ժողովուրդի ցուցադրութեան համար կը տեսնուի, ցոյց կը տրուի։ Հիմա այժմ պատարագ է որ տեղի կ'ունենայ։ Pero es una manera para mantener las dos funciones, la religiosa y la física. Հաւասիկ եկեղեցւոյ մայր խորանն է մէջտեղը։ Օ, ներողութիւն, ուրեմն այդ վերեւն է, լոյսը ուր որ կանթեղը վառած է, ուր որ կանթեղը վառած է, հոն է որ կը պահուի Քրիստոսի գամը, վերը, ուր որ կանթեղը վառած է, հոն կը պահուի, ամենէ վերը։ Կանթեղը վառած է, հոն Յիսուսի գամը կը պահուի։ Y la madre era Isabel de Valois. Հաւասիկ Տոմոն ենք եւ ձեր բոլորի անունով աղօթք պիտի ընեմ եւ մոմ վառեմ բոլոր անոնք, որոնք կը հետեւին եւ խնդրած են աղօթք, որ ձեզ ալ յիշենք, հետեւաբար եկէք աղօթենք։ Ձեր բոլորի ընտանիքներու եւ ձեր բոլորի առողջութեան համար է որ կը վառեմ։ Անուամբ Հօր եւ Որդւոյ եւ Հոգւոյն Սրբոյ, ամէն։ Եկէք միասին Հայր մեր ըսենք, սիրելիներ։ Օրհնեալ Տէր մեր Յիսուս Քրիստոս, ամէն։ Հայր մեր, որ յերկինս ես, սուրբ եղիցի անուն քո, եկեսցէ արքայութիւն քո, եղիցին կամք քո, որպէս յերկինս եւ յերկրի։ Զհաց մեր հանապազօր տուր մեզ այսօր, եւ թող մեզ զպարտիս մեր, որպէս եւ մենք թողումք մերոց պարտապանաց, եւ մի տանիր զմեզ ի փորձութիւն, այլ փրկեա զմեզ ի չարէն, զի քո է արքայութիւն եւ զօրութիւն եւ փառք յաւիտեանս յաւիտենից, ամէն։ Թող Տէր Յիսուս Քրիստոս օրհնէ ձեզ, սիրելիներ, ձեր աղօթքները երկինք հասնին եւ Տէրը ձեր բոլորի աղօթքներուն պատասխան տայ։ Ահաւասիկ սքանչելի այս սուրբ տաճարի մէջէն բիւր ողջոյններ եւ բիւր օրհնութիւններ կը փոխանցենք ձեզի, թող Քրիստոսի ձեռքերուն մտած գամէն ելած արիւնը, սիրելիներ, կաթի մեր բոլորի ընտանիքներուն եւ մեր բոլորի մարմիններուն մէջ, ծածկէ մեզ, պահէ, պահպանէ ամէն տեսակ փորձանքներէն եւ փորձութիւններէն։ Աստուած ձեզ առատապէս թող օրհնէ, ձեր բոլորին ուխտը կատար ըլլայ։